Nah, saya, Bang. Saya, Bang, saya habisin. Mau dihabisin. Gimana saya sekolah saya, Bang? Makanan. Udah. Kawain dong, Bos Cinta. Ngapain bunuh diri? Aku lelah. Ya. Take control. وسلم وزد وعدم وعلم وتفضل وبارك. من Hei, Bang, berhenti. Ini ada apa-apaan, Bang, gedombrang-gedombrang di tempat juragan saya, Bang. Kalau kemarin beri salam dong. Bang, mohon maaf, Bang, kalau kedatangan saya kagak ngenakin di hati abang. Saudara saudari cangkingnya babe semuanya. Awal kata saya ucapin, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, itu baru tandanya orang Islam, Bang. Bang, burung dare di atas papan. Yang nongkrong makanin tape. Siapa saudari di depan? Rombongan Bang Rehan baru pada sampai. Tukang jamu akhirnya kenceng. On kedodong di pinggir batu. Ada tetamu baru pada datang. Tolong dong, Bang, abang bukain pintu. Lu kira gue pembantu, lu buka bukain pintu. Eh. Bang, kalau kata orang Jakarta ada abang tentunya ada none. Dari dulu udah ngikutin tradisi. Saya kagak mau tahu satu rombongan datang dari mana mau kemana lah tempat juragan saya, Bang, kudu permisi. Bang, kalau kata Bang Rehan bilang makan sekutang di pasar Jumat. Mampir dulu ke Keramat Jati. Artinya? Saya datang ke rombongan Bang Rehan sama orang tuanya dengan segala hormat. Mohon sekiranya abang terima dengan senang hati. Jadi abang berserta rombongan Bang Rehan datang kemari mau diterima dengan senang hati. Kurang lebihnya begitu. Bang, bilangin Bang Rehan makan ketupat di tengah hari, jangan lupa sumur tahunya. Kalau Bang Rehan udah datang kemari, saya pengen tahu maksud serta tujuannya. Waduh, jadi abang pengen tahu maksud serta tujuannya Bang Rehan sama orang tua sama orang tua datang kemari. Belum dikasih tahu saya, Bang. Jangan kata abang, gue juga belum dikasih tahu. Nah, bagaimana? Ya Pak, Ibu, saya orang bayaran nih mari. Lah kita datang kemari juga hujan-hujanan. Nah, nih. Jadi abang pengen tahu maksud datangannya Bang Rehan datang kemari. Belum dikasih tahu. Abang belum dikasih tahu. Iya. Bentar saya tanya dulu, Bang Rehan mau ngapain? Nggak tahu, Bang. Pagi-pagi buta dia telepon. Ayo, acak-acak orang kawinan katanya. Kalau mah kagak ya, Bang ya. Mau nganterin Bang Rehan buat duduk di pelaminan gitu, Bang. Ngapain, Bang, kemari? Mau ngapain sih, Bang? Bang, tar dulu. Bang Rehan pikiran amat, Bang. Jangan kencang, Bang. Duduknya abang. Mau kawin kan? Iya. Kenapa kencangan? Iya. Bang, kalau kata Bang Rehan bilang begini, Bang. Ada siang, ada malam, ada bulan udah pasti tentunya ada matahari. Artinya? Kalau bukan lantaran posita yang cakep di dalam gak bakal Bang Rehan yang udah ganteng bobo kemari. Bang Rehan datang kemari lantaran Posita. Iya, kita saya lantaran neneknya dia. Gimana? Bilangin Bang Rehan, Bang, masuk kampung sini nggak sembarang masuk, Bang. Ikan betutu mati ditusuk dalam kali kudu buangnya. Palang pintu belum ngizinin abang masuk sebelum abang turutin persyaratannya, Bang. Waduh, Bang, kalau pengen jadi pendampingin Posita katanya ada syaratnya. Udah ada syaratnya, Bang. Gimana, Bang? Saya memenuhi syaratnya apa, Abang? Ajar. Terusin jangan, Bang. Terusin. Lanjutin. Tanggung jawab, amplopnya saya pulang tambahin. Jangan, Bu. Bukan apa-apa. Poren dapat perempuan. Saya cuma brek-brekan doang. Ayo dibayar. Apa yang syaratnya lo bilang? Iya. Metro Mini kenek Justin. Panas-panas kudu gua jalanin. Artinya, Bang? Lo minta apa tolong sebutin. Minta Minta Monas bakal Bang Rehan bawain. Nah, ini bae. Dan ayo. Eh, ada kodok di atas bangku biang adalah tanggal 1. Kalau Bang Rehan mau dipungut menantu mesti bongkar, saya punya palang pintu. Waduh, Bang Rehan, kudu bisa berantem. Lah kudu, Bang, bisa Jangan kagak? tadi nggak keluarga katanya, Bang. Apaan lo bilang? Kudu bongkar palang. Bongkar palang pintu. Iya. Anak monyet nyari kutu yang Kata monyet. Gua mau pantun, Rian. Pantun nonyok monyetnya jangan ke gua, kan dia bisa. Anak monyet nyariin kutu yang Jangan tangkis, gimana gua mau tangkis? Gua tabok ya, gua balas. Balas ya? Iya. Balas. Eh Bang, anak monyet nyariin kutu, biar dia nongkrong di atas bangku. Artinya? Jangan kata cuma bongkar palang pintu, mesin giling bakal Bang Rehan injek jadi tahu. Eh Bang Rehan mesin giling. Eh, udah luping dari Tangerang ke Dipin mati cari menantu. Eh, pasang kuping abang terang-terang. Nih ada ping jago sini dulu, Bang, satu persatu, Bang. Waduh. Bang, ibarat baju udah kepalang basah, masak nasi udah jadi bubur. Artinya? Biar kata Bang Rehan mati bekalang tanah, tetap kagak nantinya buat positang bakal mundur. Hebat banget tuh. Dibayar berapa, Bang Rehan? DP juga belum gue. Semangat banget di rumah ini. Semangat gue. Tadi dingin, sekarang panas. Ayo bagaimana? Kasih Eh, kasih tahu. Palang pintu. Gue pengen tahu. Coba. Ya dia. Lu dari tadi Eh, lu biasa di pojokan Monas dari Delman ya. Ngapain lu hidung? Ya lu tadi lu bilang siapa lu mau nyari siapa yang Posita? Nyari posita yang cakep di dalam. Lu blow on. Kenapa? Posita. Anterin gue balik gitu. Tadi Posita yang jelas ada nama orang tuanya lengkapnya siapa. Jangan-jangan salah. Waduh, ribet amat kayak bikin BPJS. Ayo mereka bener kagak ke tempat ini. Posita yang mana nih? Pak Widodo. Pak Widodo. Bentar, juragan, Yang kemarin. juragan ente ganteng gagah. Iya. Kenapa tuh? Ya, suaranya kayak burung prit. Eh, dia grogi, tenang aja. Dia grogi tenang aja bang. Bang, jadi pengen tahu namanya bongkar palang pintu. Bang, kaji lengkap gudang sawit nangkap bandang sepikulan. Enggak lengkap anak Betawi sini kalau nggak bisa main pukulan. Weh, deh, coba gue pengen tahu. Hah? Ayo. Musik. Bang Rehan enak kalau ah, masa mau ketemu monyet. Ganti. Ganti. Apa? Ya Allah, sayangi. Eh, jangan begitu loh. Ah, Sayangi sih. Papua. Ayo. Masuk. Cukup. Mau banyak. Weh. Dari sini. Weh. Eh, dari sono. Eh, lu mau yang merah? Lu minta Bang Rehan. Oh, tenang aja lagi pikirin. Lu lihat juragan lu lagi ngerokok kantong. Nyawer. Ngapain? Nyawer. Kantong. Nyawer. Pahanya datang. Tenang aja. Begitu doang. Eh, punya mana? Kan dia juga punya. Eh, kasih tahu. Oh, jadi abang palang dadanya. Palang pintu. Mau abang palang pintu, mau abang palang dada, palang kereta, biar saya mata-matain. Masuk. Kalau abang mau tahu yang namanya jawara, ini cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Coba. Ah, gua tonjokin lu. Musik. Musik, nih hantam. Udah ganti. Nah, segitu doang. Palang pintu besar. Eh, promosi mulu lu. Lawan berat. Lawan. Iya. Bagaimana? Lah anak gua, ntar dulu. Berantem. Berantem jadi pantun jadi. Makan aja belum berantem. Gimana? Gak punya tenaga lu ya. Gak punya tenaga gue. Kedinginan. Terserah gue. Eh, kasih Bang Rehan masuk. Masuk mana? Masak-masuk aja. Pelaminan. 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 Enak aja lu masak-masak aja. Enak-enak Masih aja ada lu. gua, Bang. Masih ada lu ngalang-ngalangin. Iya. Tar bunyi petong bawa pelor 12 kantong. Terus. Jauh gue tembak, dekat gue potong. Biarin bangkil geletak. Oh, rombongannya Bang Rehan yang mau digotong. Tapi lu nggak bisa sendiri, yang angkat. Apaan? Banyak dosanya. Ayo. Eh, cap kotun jatuh di lapak, tangan ke jurus kaki ketupak. Ngomong depan gue jangan sembarang etar batang kalau gue jadiin kampak, Bang. Buset, leher gue mau dikampak deh kajar. Bang, dari nggak usah lama-lama. Dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mata turun ke jempol? Terus. Ini hari gak usah banyak tanya, banyak kita. Kita buktiin siapa yang Bang Ledo. Ayo. Nah, lu. Lah kalau bilang tuh. Nah, Saya, Bang. Saya, Bang, saya habisin. Gimana dihabisin? Gimana saya sekolah saya, Bang? Makanan kayak di sini. Pulang ayo. Udah terserah. Ayo. Nih, mana jadi? Dari mana jadi? Iya. Ini security mana sih ada yang berantem di baik. Ayo, Ayo. Majuan lu. Awas, nah, lu. Pegangin, Pegangin, gua pegangin. Tajam, Bang. Majuan lu. Tajam, jangan tajam. Tajam, Bang. Salah gue. Awas! Nah, mana tuh golok? Mana kamu goloknya? Wah, goloknya udah pindah, Bang. Ambil. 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 Wah, lato-latonya potong. Ini ada ipar lu. Apaan? Ada iparan asli lu. Hari ipar gue. Ya, lu. Lu main bawa hati apa gimana? Eh, mana jaga-jaganya lagi? Apaan? Gue, Bang, masih ada. Mau jadi abang Eh, jaganya? Bang, kok kerukut mau alang-alang kalau lu takut lebih baik lu pulang. Waduh, pulang katanya. Eh bang, abang asal tahu dulu rawat tempat angker. Maksudnya? Sekarang jadi tempat pemancingan. Ya, Bawa ini kalau bawa jawara ini ntar masih kayak orang cacingan. Kata cacingan balas. Eh bang, emang bener dulu nih rawat sekarang tempatnya angkat saya jadi tempat pemancingan. Bang, pemancingan ada di Kali Pasir. Oh, begitu. Biar badan gue kurus kayak cacingan. Ini tapi cewek sini pakai nasir. Ya, emang lu nggak tahu gue siapa? Siapa lu? Eh, orang sini tahu. Kenal nggak? Kakak. Kenal sama lu. Eh, gue artis sinetron pemain GGS. Ganteng-ganteng serigala. Bukan, Ganteng-ganteng serigala. bukan. Apaan? Ganteng-ganteng setan, udah tahu nanya lu. Bego. Abang bukannya yang iklan sampo anjing? Sampo cing. Oh, sampo anjing. Masuk. Apa lu kata? Pasang kuda-kuda. Eh bang, baju hitam ditempelin koyo. Bang lebih baik. What? Lu harus balas. Nah, aku dada aku yakin ini pengen gua. Ah. Lu nabok-nabok yang kuping peak. Emang kenapa kuping lu? Eh, masuk THT, Pik. Masuk THT. Gua balesin, Bang. Balesin. Oh, tempelin aja ya? Yang benar. Iya, tempelin. Eh. Balas. 3, 4. Eh, buruan. Takut lu, iya baju. Gua bukan masalah takut nih, Mir. Cincinnya banyak banget. Takut benjol. Benjol iya. Lu pelan-pelan gua mati orang. Bagus gitu, tadi gua tawarin. Merahnya seberapa, Mir? Maksud lu? Apaan? Pakai BPJS, tenang aja ada. Ayo. Ya terbalik, terbalik, terbalik. Eh, Bang Rehan juga bilang nggak mau gua beneran. Kita Kalau gua beneran, bini gua mati dia nggak? Oh, nggak bakal. Enggak. Kenapa lu? Kenapa lu? Pegangin PA. Jangan bukan pegangin. Woi, Gua, Bang. Oh, ya. Sekarang begini aja, Bang, ya. Ya. Bang, kayu teng-teng, kayu cermek, di tujuh pasang dadu. Oh begitu. Yuk, tonton rame-rame, gua jago beda. Hai, cet, cet, cet. Hai, cet, hai. Awas. Ya. Hai, hai, cet. Berhenti lah, berhenti. Kan gua kena pukul, kena pukul, gua dapet lah. Belum hilang. Hei, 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 hei. Hei, set, hei, ha, hei. Ayo, Bang, kita kerokin aja. Lu penasaran nggak, Bro? Lu penasaran nggak? Masih. Ayo kita kerokin. Royok. Dikerokin lu kata gua masuk angin. Ngapain lu bunuh diri? Aku lelah. Ya. Bagaimana, Bang? Rasa-rasanya ini jagoan Abang udah pada rebus semua. Bagaimana Bang Rean udah boleh masuk nih, Bang, nemuin Posinta? Apa lagi? Nah dulu Bang Dalwan pakai baju itu pulangnya mampir ke Pondok Ranji, Bang. Saya kagak pengen lihat Bang Rehan cuma bisa berantem. Saya pengen lihat Bang Rehan bisa ngaji. Oh, jadi Abang pengen tahu sebagai simbol dunia sama akhiratnya? Iya. Tenang aja, Bang. Bang Rehan orang sono orang mana, Bang? Orang Duren Sawit udah pasti, Bang, bisa yang namanya buat dunianya sama akhiratnya. Jadi Abang sekarang pengen dengar soal ngajinya? Iya. Bener pengen denger? Pengen. Bang, paling enak gue bikin apa lagi kalau dicobain? Artinya, Bang. Jangan kada cuma lagu si kayak ngaji semalaman suntuk bakal Bang Rehan jawabannya. Jabarin, Bang. Jadi Abang pengen denger Bang Rehan bisa ngaji? Iya. Asal Abang tahu Bang Rehan seminggu dalam masjid. Ada ngaji. Seminggu dalam masjid. Ada zikir. Dikoncin berbuat. Dia ngaji lah, biar tenang aja Bang Rehan. Udah dan selesai salam. Salam salam assalamualaikum ya Mir. ayyuhal إننا من جمعين الإخوان نسطو هذا العروس وأنتم شاهدون هذا العروس من عادة الإسلام في جبرنا وبتوي Mir. Mir. يا ليل يا ليل يا ليل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gimana Bang? Rasa-rasanya sama-sama udah udah masuk Bang. Cukup tak, Bang, cukup. Saya cuma bisa bilang, Bang, mangga bukan sembarang mangga, Bang. Mangga satu kamu berpikir. Eh, bangga bukan, Bang. Sembarang bangga pengantin aja, Bang. Rehan yang dari tadi tunggu-tungguin, Bang. Alhamdulillah. Khairul kata saya cuma bisa satu pesan, Bang. Apa, Bang? Saya cuma bisa bantu, Bang, tolong jalan lewat penjagaan pergi ke Mekah, jangan bawa yang berat-berat. Artinya? Kita doain untuk mempelai pengantin semoga kehidupan bahagia berkah dunia akhirat. Akhirul kalam saya ucapkan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih ya. Dari setiap cerita sudah kita begitu luar biasa prosesnya. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.